Good afternoon, pupils. Today is the 16th of November and today is our new theme is Times of My Day. Бүгінгі тақырыбымыз менің күнімнің уақыттары. Today is our new words. Бүгінгі жаңа сөздеріміз. Get up, тұру, breakfast, таң ас, lunch, түскі ас, have a shower, душ қабылдау, brush my teeth, тіс тазалау, do my homework, үй жұмысын жасау. Осын сөздігімізге жазамыз және жаттаймыз. Now open your pupils books, page 36. Кітабымыздың 36-шы бетін ашамыз. Exercise 4, 4-ші жаттығуды қарасаңыздар болады. Яғни астында сөздері берілген және қасында суреті берілген. Мысалы, 8 o'clock, сағат 8 деген, breakfast, таңғы ас, және қалғандарда суреттегіде аударсаңыздар болады. Now let's do exercise 5. Rearrange the letters and complete the sentence. Then match. 5-ші жаттығуда бодилингтің қасындағы әріптерді сандарға сәйкестендіріп қойып шығамыз. Және сөйлемдерге қараймыз. Шақшаның ішіндегі әріптердің орындары ауысып кеткен, сол сөздің әріптерін дұрыстаймыз да бос жерге жазамыз. Және сөйлемдерді көшіріп жазып аламыз жаттығу дәптерімізге. Our lesson is over. Goodbye.